1 di yüni temporada di horkan a kuminsá, DEWE tambe ta den prepara tur preparashon pa hasi tur e roinan limpi huntu ku e roosternan. So nos ta bezig hasi inventarisatie mirando ku esaki a wòrdu ta bou di e afdeling beheer waterschappen, awor aki lo bai den otro afdeling ku a keda pa ku DEWE. Nos ta hasi inventarisatie pa wak kon na tur den estado ta un rato pa wak kon nos por hasi el mas mihó. Esaki nos a digitalisá nan kaba, DEWE tin bon samenwerking huntu ku BCI, e momento ku nos topa algu grofvuil ku ta algu grandi, kashi, kama, tur e kontainer, nos ta kontakt BCI tambe pa nan por bin yuda nos esei. Den e kaso aki mi tin bisa, nos ta bezig awor aki pa wak unda ku tur kon, si bo wak bon e plugnan ta bezig rònt tambe pa hasi tur e roinan limpi, e tur ku tin grofvuil nos ta bezig ta yamando kontakta e BCI pa asina nan por yuda nos tambe pa ruim op esaki mas leko ta posibel. Tin di bisa si ku atrobe kada rato ku bo ruim op nan ta keda tira. Anto esei tambe nos tin ku yega na djele pa konsientisá tur e siudadanonan mirando ku nos ta drentando awor aki den temporada di horkan pa evitá di hasi esei, pa evitá di tira grofvuil, pa tin blokade den e rooi pa evitá ku tin obstruction den esei pa awa por back up einan. So esei nos ta purba mas lihé awa por bai, mas lihé por flow e ora nos lo tin un kaminda ku lo por tin inundashon. Nos tin ku wak na unda e kaminda strategis pone. Osea si nos por pone baranka tur e kone bèrdat pero atrobe nos no por ponele na unda e awa ta pasa tambe. Nos tin ku krea un ruimte pa e awa por pasa pasobra e momento nos ponele sushi lo por pega tambe den nan. Den e kaso aki nos lo ta bezig ta hasiendo inventarisatie. E momento ku BCI bisa mi ku ey kinan tin hopi nos ta frekuentemente kinan si nos por hasiel klaramente semper nos ta saka nos guysnan pone boulders. Nos ta bai wak strategis huntu ku BCI unda ku nos por ponele i nos ta lo hasi tambe pa sera e rooi mas lihe ku ta posibel pa asina evita hende por yega fasilmente. Mi tin di bisa e ora pero ku hasiendo esei tambe bo ta limita tambe e momento ku anos tin ku drenta dia nos tin ku bai habiel e kiko. So esei nos ta bezig ku nel pa wak kon nos por hinkel mas miho i ta mas efishente. Tin roinan ku tin prioridad mas ku un ku otro ku ta esun mas prinsipal ku boso tin ku bai enfoká riba nan? Si, atrobe esunnan e hoofd, esunnan kabe e grandinan nos ta bezig ta tackle nan, atrobe nos sa kami ku Post Abou ta un di e adernan mas prinsipal ku ta pa bo yega na Eagle Beach tambe, so eseinan nos ta bezig awor aki, as we speak nos ta bezig ta mandando nan pa hasi e grèpelnan limpi, wak nan tur kos ta bon pa esei pa evitá ku tin sushedat. Si mi tin di bisa atrobe atrobe e momento ku awa promé awaseru duru kai Dewi lo saka su plugnan atrobe pasobra tur sushi lo laba bin yega na tur e uitmondingnan. Anto nan bo tin ku hasi nan limpi pa e di dos ola grandi di awa ku bo bini.